Esaki ta nifiká naturalmente pa nos ku ta biba mas gastu naturalmente i nos tin ku bisa danki, esaki ta danki na minister di Martina, Steven Martina, debí ku a primintí den e último lucha ku tabata tin ku lo a sòru pa un komishon pa asina ei lo tin evaluá e spesifikashonnan ku tin aktualmente den e lei pa kambia nan pa asina nos por haña un kombustibel di kalidat manera tin na Merka por ehèmpel. Pero nos a wòrdu engañá, bon nos, mas bien Julius Coco i su otro hendenan a wòrdu engañá i no a bin e komishon aki i no a bin tampoko un mihó kombustibel manera a wòrdu primintí. Esei ta di lamentá i ya, nos a wak awor ki ta bay pasa. Sí, ta hopi notabel, so nos ta tank diariamente i tambe tin garashinan renombrá ku a indiká ku e gasoil òf e gasolin ta daña nan vehíkulonan. Dus tin prueba di esaki i pero tòg di parti di minister Steven Martina no tin niun sikiera bo ta mira niun boluntat pa asina bin ku un solushon pa ku esaki.